ico ni kintu rero kibaje rero tuba tuti naimwe bijaye n'amanisha Ismail site n'ibinaho bifatira hamwe abantu usanga ngo nabakozi ba meri n'abakozi b'amakomine hakanako kabona ibintu bari kubarubaka basubira bagira gute no mu bundi buzi bwose nico gitako twebwe byo kuraba Ismail site ni ikintu gihambaye cyane kuko bari kusanga amahera atahanda ari karava ari ka anyonorwa gutyo nyene hamari kandi kindi kibaje nizo ngaruka rero ziba zihari ku gisagara uravye ama service abanyagisagara bakenera amabarabara y'ingene usanga ameze ayo mifurege yo mivo la iby'amatara ku mabarabara la ibintu byose igisagara cyo kirasubira inyuma ubwiza bwacu kandi abarundi abanyagihugu mu gisagara barundi batanga amahera umwaka zarakata anyika ico ni kintu ni kintu kibaje cyane igisagara basanga kirasubira inyuma mu bintu byinshi uravye ibindi bisagara by'ahandi. Uyu ni Faustin Ndikumana umuhinga yigenga mu bijanye n'ubutunzi. Aha rero akaba yariko arashima ingingo y'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu umutekano hamwe n'iterambere. Ingingo rero ivuga yuko abakozi bakoze nabi mu gutoza amakori ya meri ya Bujumbura bose bagiye gusubirizwa n'abandi. Aha rero nkuko byashikirijwe ngo hahora hanyuruzwa amafaranga menshi cyane mu bikorwa byo gutoza amatagisi ya meri. Faustin Ndikumana rero agashikiriza yuko ariyo ntango yo kugwiza ubutunzi mbere ubwo butunzi bushobora gufasha mu iterambere ry'igisagara ca Bujumbura haba mu kubaka amabarabara n'ibindi. Faustin Ndikumana: ubwa mbere twagira dushimire bivuye ku mutima umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu kuri ico gikorwa kigaragara kandi ciza cyane mbere tunamutera n'intege. Mu bisanzwe byerekana bimwe twamaze turavuga yuko ibintu byinshi iki gihugu sikijya giturire gihabwa abantu bahanamye barabara sikijya ibihambaye nibi byaha bijanye n'ibyitwa giturire bijanye n'igiturire nk'ico nico bita kunyuruza amatungo y'igihugu amenya kandi ikibabaje nuko ubona yuko uba barabaye nk'umugwi rezo mwita mu Faransa rezo abantu bajame kugira banunuze ubwo butunzi bw'igihugu. Mwembwira ahantu ngo yuko ngo baharatoza miliyoni 3 hakaba ariko hatozwa miliyoni zirenga 120 kuko ari miliyoni 118 zigenda mu mfuko y'abantu kandi ariko nikuntu cyawo umuntu ko ari abantu benshi akagwi gasangira ayo mahera ugasanganirizo nini yubatse kandi kinero kibabaje nga muntu tutagiye tudafashe ingingo hakiri kare. Hari abantu bamaze kubona neza yuko ubuzima bwabo bumeze gutyo nyine kubaho ari uko ubaho uri kuranyuza amatungo wikorera ivyawe usahura unyonora byamaze kuja mu migenzo umengo nta bundi buzima bushoboka kubaho ataruko ngira gukora ibyo biyakuye ibyo bitabaho travail honnête mu France ibyo bitaba. Ico ni kintu rero kibaje rero tuba tuti naimwe bijaye n'amanisha Ismail site n'ibinaho bifatira hamwe abantu usanga ngo nabakozi ba meri n'abakozi b'amakomine hakanako kabona ibintu bari kubarubaka basubira bagira gute no mu bundi buzi bwose nico gitako twebwe byo kuraba Ismail site ni ikintu gihambaye cyane kuko bari kusanga amahera atahanda ari karava ari ka anyonorwa gutyo nyene hamari kandi kindi kibaje nizo ngaruka rero ziba zihari ku gisagara uravye ama service abanyagisagara bakenera amabarabara y'ingene usanga ameze ayo mifurege yo mivo la iby'amatara ku mabarabara la ibintu byose igisagara cyo kirasubira inyuma ubwiza bwacu kandi abarundi abanyagihugu mu gisagara barundi batanga amahera umwaka zarakata anyika. Ico ni kintu ni kintu kibaje cyane igisagara basanga kirasubira inyuma mu bintu byinshi uravye ibindi bisagara by'ahandi ugasanga kiko gisubira inyuma. Ivyo rero ni ibintu byo gushima ariko cyo tubasobanukiye nuko tuvuga tuti ayo mafaranga karato twariko turabibona ivyo bintu ntibisubira inyuma ahubwo bitere vyiyongera. Kandi ikindi nuko tuvuga ati bo moderniza no kuvuga kuraba ingene iryo torwa ryo risubirwamwo n'amateka mashasha n'ingene babikontorora ingene babisuzuma ku buryo ugo rugero rutigera rusubira inyuma na gatoya ahubwo rugende rwiyongera n'izindi control zishoboke kubandanya kwari naho nizo miliyoni jakumbure zonarenga nta ubizi mugabo ico kintu gishore kubandanya. Hanyuma ikindi nuko tutogarukiriza gusa kuraba ari karatozwa mbega atojwe hakoreshwa gute ega n'abayakoresha nabo nyene
bamwe batoje bashira mu kigega arashitse none bariko barakoresha nabo biriko bigenda gute naho nyene control amasoko ariko atangwa gute ntari karanyuruzwa mu kuyakoresha nico gituma mbere nkuvuga ko hoba ico bita audit global ku bintu by'ama service ya miringi nakora kuraba neza ibintu byose nyene biriko birakora ku buryo umuco uboneka nta niyinjire mu kigega n'ubundi hageze gukora ibikorwa ntibigaragara. Hanyuma ikindi rero nuko tuvuga tuti burya kugira na efficacity gende neza bigende neza nuko wa mugambi wo kugira deconcentration no kuvuga umwe wo gushira ubwigenge bw'amakomine ya meri byogira ico bifasha gukurumva hako ibintu byose biza kugenda gucentreza muri meri kumbure n'abashaka kuvyiba baca bapuvitira mu nzira nyinshi ayo makomine iberi komine imwe ikitunganya bigakontorwa no kugira imigambi ikorerwa mu ikomine abantu bayimenye abo muri ntangwa bakaba tuti imigambi tuzokorerwa niyi abo muri Mukaza tuzokorerwa imigambi abo muri Muha tuzokorerwa imigambi amera atojwe muri Mukaza na iyo decontasi baye byotangura kuzana n'umuco cyane kuko bica bituma ibintu birundanye hamwe biri byinshi biguma byongereza igipfungu. Ico kintu rero naco nyene cyo kwihutirwa kigakorwa. Hanyuma ikindi nuko tuvuga tuti ibi by'abakozi twumvise nyimbara abakozi bari basanzwe abakozi ba meri bakaba babahinduriye bakavuga ati muhara mu bikora nayo tubahinduriye kandi kazi aho nta kibazo kuko abakozi ba meri kuguhindurira ibyo aho ukora ari ibintu bisanzwe mugabo nyimbara amakontra baba barasinyiraniye kumara bwo muzotoza amataxe gutyo aho baca bagenda bakora amakontra baba barasinyiraniye yuko buba hari ico batakwije mu byo bari basabwe kugira nabyo inzira y'amategeko nayo nyene ibandanye kwa kugira ntagire n'uburenganya canke n'iki mugabo ababogojwe bobo canke bakavuga ati barahindura akazi je numva atakibazo ivyo byategeza gutera. Hanyuma ikindi rero nuko twavuga tuti umugambi urwanya igiturire mwiza umukuru w'avuga nuko uja mu mugambi w'igihugu hamwe abantu bose baja mu bawujamo nk'ibyo bushikiranganje kana kabandi bariko barasindira cyangwa kugira gute kuko ibi biriko biranyuruzwa muri ubushikiranganje mu gutoza amate burya biri n'ahandi nuko urumva rero hakwiye ingufu z'abantu benshi kandi uko umugambi w'igihugu tomwa n'ingene uja mu ngiro kugira dushobore gutsinda aho karanda kabikabisha ariko karatugumiza mu bukene kandi karatuma igihugu cacu umengo ubukene bwabaye ndansi n'ubusuma ingeso y'ubusuma iguma yimonogoza. Yego mushikiranganje nyene yaravuze amafaranga yahora anyuruzwa igitigiri cyayo simake mwara yumvise muravye mu gihe byoguma bimeruko mbere cyangwa kiyongera igisagara kirashobora kuronka ubushobozi bwo kwitunganiriza imirimo itari mike harimo amabarabara n'ibindi bintu by'iterambere by'abanyagihugu. Ni ivyo nyene kuko habaca ico bita ibikorwa bishobora gukorwa ku rwego rwa leta hejuru mugabe ibikorwa byinshi bishobora guca bikorerwa muri ayo makomine y'iwacu nico gituma twanavuga tuti iyo transparence ukora mu muco guca kwiyongera uko nayo mafaranga navuze nti sukuyatoza gusa nukurayo ni cari karakora muri ico gihe rero bica byoro mu gihe rero ayo mafaranga atojwe hamaze kwa bya bindi byuka amakomine yigenga biroroha n'abanyagihugu bayakurikirana bavuga tuti muri Mukaza imigambi yo muri Mukaza ni imigambi yo muri Ntahangwa ni imigambi yo muri Muha ni amabara yo gusibura naya amakarite yo gusibura naya hamwe haca bico bita transparence bise no kuvuga yuko ku mwaka meri turavye mu makomine abantu bamenya ico meri zokorera abanyagihugu mu makarite yiwabo kikaba kizwi iyo plan de développement ya meri kabizwi abantu bakarindira ko bija mu ngiro abategeza kubikurikirana bakabikurikirana mugabo ntivyitwe gusa ngo abantu baratoje amatagisi hanyuma noneho ivyategeza kugaruka kuri abo barundi kuri abindi gihugu ba meri ntiheze ngo biboneke. Mbega muraba mubona ko uyu mugambi murabona utanguriye mu gisagara ca Bujumbura mubona ko byobandanya bikaja no mu bindi bisagara by'igihugu mbere no mu yandi masoko ari kure mu ntara ahubwo twe tumvise ko bari banatanguye no mu muzini ntara bari batanguye ha muri meri no baje hose byagenda biragenda gutyo igihambaye nuko uwo muri udasubira inyuma canke n'abagira baje muri aho kazi ntumwe bati ubu natwe turatuburuye erega mu mitwe y'abarundi haco ngo nibagene ko natwe tushitse ubu natwe turaramukiwe ico nico cisha abarundi turatuburuye hajya rero ntiwiyumvire akari mu mpene no kari mu
mu ntama nukugaba uko waje nawe nyene arakumbira ashobora kurabira kuri mugenzi we ati mbe yahakuye iki joho birijana ico ni ikintu gihambaye rero.